Vantung ki-ukna thu gen leng pawlkhatte in sang zo mahmah lo hi. Tua pen vantung ki-ukna thu i gen takteh gamtatna na pamawk a cia, pawlkhatte gamtatna pha tawh kuamah gupna ngah kei, tua tawh hong khoh lianlian uh ahi ve. Gamtatna pha tawh kuamah gupna ngah kei, tua kici lianlian ahih cianga Pasian i ukna sungah kuamah ki-ut lo hi. Kuamah ki-ut lo hi tapidawte. Tuni nang le kei i ut ding Topan deih hi. Lai Siangtho na sim un, Mate, Marku, Luka, Johan, Jesu kammal ah hehpihna khat zong gen ngei lo hi. Na muh leng gen un. Zong ing, khat zong om lo. Hehpihna gen kua? Paul in zavei val gen hi. 102 hiam aw khat gen hi. Ka sim ngiat hi, hehpihna tawh kisai. Ahi hang nungzuipa Johan in Jesu pen a et takteh bang ci a thiam cih leh, hehpihna tawh kidim ci bek hi. Amen. Amen. Jesu in hehpihna khatvei zong gen lo napi in bang gen hiam cih leh, vantung ki-ukna thu bek gen hi. Vantung hih bangin ki-uk hi, hih bangin kimakaih hi ci-in gen ngiat hi. Tua bangin note na nungta un ci-in nungzuite vaikhak hi. Tua kong gen bang lian na gen un ci mawk lai hi. Halleluiah. Paul nangawn in zong vantung ki-ukna thu a utut in gen hi ci ngiat hi Lai Siangtho sungah. Ni thum sung bang khawl loin gen ci mawk hi vantung ki-ukna thu Paul in. Tua ahih manin hih vantung ki-ukna pen bang hangin gen nuam i hiam cih leh, bangci bangin gen nuam i hiam cih leh, vantung ki-ukna nam nih ci-in gen nuam hang tuni. Amen. Nunglama kong gen sawm pen tuni in gen ding hi. Pasian in ukna pen nam nih koih a, muh theih ah ukna nam khat, muh theih loh kha gam sungah nam khat, nam nih in koih hi. Lai Siangtho Piancil pan sim ni. Piancil a lian 1 a neu 26. Tua ciangin Pasian in eima lim le eima mel sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tungah, leitungah a bokvakte tungah ukna neisak ni a ci hi. Topa in leitungah, vantung ahi lo, leitungah vantung gam khat phut nuam hi. Hong phut nuam ahih manin amah tawh kibangin mihing hong bawl mawk hi. Vantung mite sawl lo hi. Amah tawh kibang lian khat mihing bawlin, tua pen Adam kici-in. Adam aw, Mangte pau le Adam. Mau khai ve. Dam no aw, nang leitung na uk inla, ken vantung uk ning a ci hi ve Pasian in. Amen. Leitungah na nek ding maw? En aw, singkung a gah theite hong pia ing ei. A tang neite hong pia ing ei. Na ne aw, a Lai Siangtho sim ding hi hang. Piancil a lian 2, a neu 15, 16. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. A mawk luplup dinga Eden huan a koih lo hi. Topa in a kho dinga koih hi ve. Amen. A puah dinga koih. Tunin na pumpi zong Topa in na mawk koih dinga hong koih hi lo, na puah dinga hong koih hi ve. Halleluiah. Na innkuan zong na puah dinga hong koih hi ve. En Topa bekbek, Topa hong puah uh maw cici hi lo. Topa in tuma kum 2000 lai-in kha sungah nang puah khin hi. Nang ci le sa tawh na puah kul ta hi. Halleluiah. A neu 16na, Topa Pasian in mipa thu pia a, na ututin huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin a pha le a sia khentheihna singkung gah pen na ne kei ding hi, bang hang hiam cih leh na nek ni-in na si ding hi. A nek ni a si ding hi, ci-in gen hi. Gam khat a piak teh thukham khat koih lian hi Topa in. Gam ahih nak leh thukham, thukhun om hi. Halleluiah. Amen. USA gamah thukham, thukhun a om hia? Tua hih ding, tua hih loh ding ci om hia? Lampi mawtaw i hawl takteh zong i theih ding ven. Koici bang teh a san a piah leh bangci ding, tai zaza ding ci hia? A hua a piah takteh bangci nawh mahmah ding ci maw? Kinawh mahmah hi hang ei pawm. Na ready ta un, san ta ding hi a cihna pen ei kinawh tektek hi hang, sik tektek. A san ma. Topa in gam pia-in ukna pia ta ahih manin thukhun guan lian hi. Huan sungah sing nam thum om hi. Bangzah om ci, nam bangzah? Nam khatna, duh bangbang a nek theih singkung singgah om hi. Nihna bang om hiam cih leh tawntung nuntakna singkung om hi, singgah. A thumna, a sia le a pha khentel theihna singkung om in, tua nam thumah khat nang ne thei lo ding, ci lian mawk hi. Tunin na mai-ah sihna le nuntakna kikoih hi, na deihte lo a kici pen mihingten bang teel hiam cih leh sihna kiteel nuam zaw mawk hi. A hoih lo kiteel den hi, a hoih kiteel nuam lo. Tunin Kha Siangtho in nang hong puah ta hen. Amen. Na giate kiang khang lo inla, Topa in hong puah hen na kici vo. Amen. Jeremiah a lian 18 sungah Topa in Jeremiah kiangah, Jeremiah, ka thu hong hilh ning ei, ci. Pasian thusim na nei e. Ka thu hong hilh ning ei, Jeremiah. Pai o, a lian 18na nei nun. Belsekpa kiangah ka thu hong hilh ning ei. Belsekpa kiangah Jeremiah paisukin a belsek va en hi. Topa in belsekpa kiangah, Topa in a thusim hilh mawk ahi ve. Bangci hilh hiam cih leh, belsekpa in a bel tung man lai-in, buan lai-in, bawl in a deih bang a bawl. A mong khat a kisiat takteh, hal le a kisiasa keu ding mawk cia deih lo ahih cianga, tua tung man a bawlsa pen sat pek sat nim kik in, a deih dan a dang khat a bawl. En gige, na thei a Jeremiah, ken zong Israel mite ka deih dandan a bawl thei hing ci mawk hi. Amen. Amen. Tua hi leh bang hang Adam in singgah nam thum lakah sia le pha khentel theihna ne lecin na si ding hi a cih a nek khit takteh Pasian in bawl thei lo hiam cih leh, Jeremiah a lah lai-in belsekpan, tua belsekpan bel a bawl khit tak ciangin nisa kipho in a keu takteh buhtu tawh hal keu hi. A hal keu khit nak leh tua pen cikmah hun a kibawl thei lo hi. Pasian in zong Adam pen bawl kik theih nading om lo hi. Bang hang? Sia le pha khentel theihna nei manin amah ngiat pen na si ding hi cih hamsiatna a sungah om ta, a khangah om ta ahih cianga, Topa in tua pen kibawl thei nawn lo. Bang tawh kibang hiam cih leh, belsekpa in a hal keusa tawh kibang ci hi. Kibawl thei nawn lo. Tua ahih manin tawntung nuntakna singgah ne kha lecin Eden huan pan nisuahna lamah na bengkhia hi Topa in Adam. Kibawl thei nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho in tua ci. Topa thusim pen tua dan ci. Bawl thei nawn lo Topa in. A bawl thei nawn lo cianga bang ci? A bawl nading Topa in leipian ma pekin ka koihkhol ci zen hi. Halleluiah. Tua pen Pasian tuuno kici a, tua pen Jesu Khazih kici hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Hawlkhia, hawlkhia khit takteh Pasian Eden huan pan Adam zong paikhia in tua panin mihing pen hong pung, hong pung, hong pung in, mihing sungah Piancil a lian 6na sungah Noe tembaw thei ding hi hang. Noe in tembaw a lamna a hang pen bang hiam cih leh, Pasian thu kimang nawn lo, Pasian kiphawk nawn lo, van panin hong pai ahi Pasian hawlkhiat vantung mite, mihingte tawh nupa bangin omkhawm in, ta nei in, golpipi pha in ngalkhaw hang. Tuate in mihing pongmante khawng a si dawnin thatin a utpai a bawl takteh, Topa in hih pen ka suksiat loh phamawh ding hi. Noah aw, thu hilh in. Noah in kum 120 sung Pasian thu hilh hi. Kuamah ngah lo hi. Kisik kik un ci, kuamah ngah lo hi. Kum 120 sung tembaw lam kawmin thu hilh hi. Topa in na kisik kik kei uh leh, Topa in guah hong zusak ding a, leitung tui in hong tuam ding hi. Tua ciangin no na nungta nawn kei ding uh hi. Kisik kik un. Kuamah ut lo hi. Ahi hang Topa in a cihsa ahih manin tembaw hong bawl, hong bawl, hong bawl in, tua tembaw a man takteh leitung buppi a mi tam mahmah pen mi giat bek hong suakta hi. Pasian thumang mi giat bek. Tunin tua bangin Pasian thumang ding Topa thupha hong pia ta hen. Topa cih bangah a nungtate kilakhia to hi. Halleluiah. Halleluiah. Laktohna pa hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa in tua hi lecin tembaw panin a pusuahkhiat uh takteh no zong cipha vo leh leitung zo vo, uk vo ci leuleu khatvei pia kik hi. Ahi hang leitung pen hong khangkhang mi tampi hong phak takteh Piancil a lian 11na takteh Mangmuhna dong gen ding hi hang, na cim kei vo. Halleluiah. Piancil a lian 11na takteh bang ci? Mihingte in tuicin hong tung kha lecin a thatang hong suangin leisek hong sekin van holhin inn lam ding hi hang hong ci uh hi. Van holhin inn lam ding hi hang, tua pen Babel tausang kicin, tua Babel panin hong pai-in Babylon cih khawng, Baal pasian cih khawng tua pan hong pai hi. Babel tausang lam ding kithawi hong lam uh in, Topa in vantung panin vantung mite tawh eite paisukin a pau ih kitukalhsak ni. Bang hang hiam cih leh amaute in ei hong langdo hi. Bang hang langdo? Topa in cikmah hunin tuicin hong tungsak nawn kei ning a cih pen, huate in tuicin hong tung kha lecin lam teitei. Pasian kammal langdo ahih manin Topa hei. Nidangin pau nam khat bek hi. Hebia pau hi kha ding hi cin ki-um hi tun. Tua pau pen Hebia pau hi kha ding hi cin ki-um hi. Tua pau nam khat bek hi in, tua pen Topa in paisuk ni la, a paute uh kitukalhsak ni cin. A pau hong kitukalhsak takteh a vekpi un a pau unau nangawn kibang nawn lo ahih manin kimudah in, kiensan in, a utna teng uh kithehthang paikhia mang a, tua a kithehthang khit uh takteh Topa in hih leitung pen a leitang a khen pan hi. America, Africa, Australia cih khawng pai pan ahi ve. A tungah lei khempeuh a kimat hi. Amen. Amen. Topa in leitang khen ci ngiat hi. Kuamah kihosak nawn lo. Tunin zong Zomi teng kithukhat ni i cih peuhmah leh kithukhat lehang maw, Topa i theih loh kal ah Topa kilangdo thei hi. Ei beh teng kithukhat ni ci leng maw, i theih loh kal ah Topa kilangdo thei hi, Pasian kammal. Ei khua teng kithukhat ni ci leng Topa kilangdo thei hi. Kidawm mahmah ding hi hang. Pasian kammal in a cih leh cih dan bek a nungta ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mihing pen a khenkhapna pen a hang pen bang hiam cih leh kithutuak poh leh Pasian langdo hi mawk ahi ve. Tuni ciang dong leitungah minam kim Mangkangte kipan kuamah kithutuak om lo hi. Bang hang? Topa in khenkham hi, amah a ding a deih ciang a. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho ci hi ei, ei ci ki ei. Piancil a lian 12. Tua ciangin mi a hoih mahmah om lo ahih manin Topa in mi khat hong mu hi. Kua hiam cih leh Abraham a kici naupang khat. A neu lai-in a pu milim biak hong enin, nu aw, hih a nungta thei lai lo, a pau thei lai lo, a nak thei lai lo, milim bia lamdang si e, hih bangin bia uh ahih leh a nungta khat om ding vaw Pasian. Naupang khat in ngaihsun mawk hi. A pu i bawngte, a limte, a biakte lai-in kisisakin kitanmang hi. A pu hong pai takteh a bang ci? Pu aw, amau le amau kisi hi ci. A pu in, amau le amau kisi thei kei. Ka piana kipat milim kisi om ngei kei. Tua leh pu, bang hang hiam amau kisi thei lo, amau tang thei lo, bang hang bia ni hiam? Pasian lungdam lua hi, halleluiah. Topa neu a kipatin sulzuih mawk ta hi Abraham pen. Sulzuih a khang a cin takteh, Abraham, na sanggam, na u na nau, na beh na phung pan hong paikhia o. Gam khat hong pia ning ci mawk hi, halleluiah. Topa thu a gen takteh gam tawh gen den hi. Gam khat kong pia ding hi ci den mawk ahi ve. Abraham, hong paikhia. Keiman nang a ding gam khat hong pia ning ci. Halleluiah. A Lai Siangtho sim ni. Piancil a lian 12 a neu 1. Topa in Abraham kiangah, na gam na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Minam lian in kong bawl ding a, thupha hong pia-in na min kong liansak ding ka hih manin midangte adingin thupha na hi ding hi, ci pan hi. Topan a gamah thupha pia nuam loin Pasian ama lah ding gamah Abraham paipih sawm ta hi. Abraham in zong aw le ci-in zui, koi lam hiam cih thei lo pai mawk hi. Tua pen Abraham upna kici hi. Topa nisuahna maw, nitumna maw, ei bang mawtaw lei ding le Topa ka lei tam maw? Khualzin ding le Topa ka zin tam maw? Ka mang in hong lak in. Leimong dongah ka teci nei ung ci ciang pai ding e, teci ding ciang ngetnget kul nawn lo pai ding ta. Halleluiah. Pawlkhat bang sia na khualzin ding Topa ngawi maw hong ci om ni e. Om hi e. Khualzin ding, gospel pai ding, Pasian nasem ding, Topa awi lo cih bang om lo, a pai ding hi ta. Topan hong sawl khin tuma kum 2000 lai-a, halleluiah. Na gei-ate kiang Topan sawl khin in na zong ding in ci vo. Kiziazia ken ci vo. Ei pawl kiziazia in a sawtna tate i musuak thei hiang. Mi kiziazia le kitho in maw. Ei kiziazia pong maw sawtnate mi sisuak mawk hi ve. Topan pai ding ciang sawl hi, pai ding hiang. Abraham in thakhat thu in vitsa in ah, koi lam nisuahna, nitumna, tuilu tuitawt thei lo, pai mialmual mawk hi. Ahi hang Topa in a man nading, a hih nading lam, a lah nading gam lamah paipih mawk hi Topa in. Halleluiah. Halleluiah. Tunin upna tawh na kalsuan nak le Topa in ama lampi manah hong puak ding hi. Na ngaihsutna tawh na pai le bel tung lo ding hi teh. Ahi hang upna tawh na pai le tung ding hi teh. Pawlpi in million 20 Jesu hong pai ma in a ci hang. Jesu tun ka khelh kei le 2030 man hong pai ding hi. Khansa ngiat in, halleluiah. A gen Lai Siangtho Mate lian 24 sung a gen khempeuh kicing khin hi. Kicing khin hi. Hong pai ding bek kisam. Tua hong pai theih nadingin bang ci ahi? Bang ci ahi? I sim kha ngei a. Bang kik khit takteng pai ding ci ahi? Gen ve ua. Ken zong tatsat loin lai Facebook ah koih den veng. Mate 24, 14. Tua ciangin mi khempeuh tungah teci ahi dingin Pasian hong ukna, Pasian hong ukna hangin lungdamna thu, lungdamna thu pen Pasian ukna ci ahi aw, Lai Siangtho ah. Thu i gen takteh, tulai tapidawte pen bangzah dongin kihaksa zen hiam cih leh, a Jesu kudai hong pai a, ka ukna sungah om un ci-a hong huaihuai ta leh, tapidawte in bang ci? Eh Topa, kei a dingin tuma kum 2000 lai-ah si khin, ka zozo hi na ci ve, manta, un nawn lo mawk hiam? Manta, manta. Nang na hih khin ve, tua dan hi lo. Bang tawh kibang hiam? Judah mite kiangah hong pai-in tun Palm Sunday hi ei. Tua hong tung ding i cihcih maw? Nipi masa, April nipi masa. Ni nih ni pen maw? Palm Sunday hi ei. Tua tengah Jesu Jerusalem gualzawhna tawh lut dingin lano tungtuangin hong pai laitakin Jesu kap ahi aw. Bang hanga kap hiam cih leh, akpi in a note a khanuai-ah a huai nop mah bangin, a huai mah bang ken zong kong huai nuam hi, note na ut kei uh hi ci. Tua ahih man Jesu kap hi. Tunin Jesu in za thei lecin, ka ukna sungah note kong huai nuam, ahi zong note na ut kei uh hi, tapidaw teng ci. Amen. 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 Piancil 15. Sawt lo di e, lengto zaza di e, Mangmuhna dong maw. Halleluiah. Piancil 15, a neu 16. Abraham tungah Pasian in thu genin bangci gen hiam cih leh, a neu 15 pan sim ning ei. Nang in na hih leh nuamtakin na pu na pate kiang na zuan ding a, khan kicingin hong kivui ding hi. Abraham tungah Pasian in nang pen kong lah nading gam, kong kamciamna gam pen nang tung kei ni ci. Ahi zongin nang pen teek in ah na khansau in tua ciang hong kivui in si ding ci-in ah hong kivui ding hi, ci gen. A neu 16na, khang lina ciangin hih lai munah amaute hong paikik ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Amor mite mawhna kicing nai lo hi, a ci hi. Pasian in a piaknopna gam khat Kanaan gam pen, tua tenga om Amor mite pen a gamtat uh hoih lua, a omzia, a khuazia uh hoih lua ahih manin Pasian in su thei lo hi mawk a ve, a gam uh laksak thei lo Topa nangawn in. Tunin thuman thutakin ding lecin Satan gen thatah Pasian nangawn in su thei lo hi. Amen. Lai Siangtho in ci ngiat hi tua. Zuau phawk nawn kei ni. Inn khawngah om gege uh i hong sap ciang inn ah om keng ci nawn lo ding hi hang. Sia aw, buai lua ing ci mawkmawk lo ding hi hang, lum pepa hi uh teh. Ka mitkhang mu ing pawlkhat. Ka cina lua biakinn pai zo keng ci kei un. Kikhop tua ciang na papite un zing paipih kong mu hi. Nidang ciang kibawl ding hi hang, kipuahpha ding hi hang. Man lo hi i omdan. Pasian khem zawh ding hi lo. A nang ngiat a kikhemkhem, nang kikhemkhem na ciang, na kikhem nangawn pen nang le nang a um nai ta ve. A lamdang dan maw? I zuau pen, zuau in khap nei in maw, tua a tungah kitawn e, ei mahmah kul a tawn e. Ei in mi khemkhem, khemkhem e, a tua tua tawntawn hi hang. Pai khaukhau. Zawn lawh mang. Bangmah man lo. Daupai thei lo, a khiatna pen. Zuau gen lo ding, amen. Halleluiah. Zuau gen lo ding, thuman thutak a nungta ding. Citak ding, Amor mite thuman ahih manin Topan ka su thei kei, khang li hong ngak o ci mawk a ve Abraham kiangah. Hihte khang li dong hong ngak o, a siat uh ngak phot ding hi mawk a ve. Topan pen Satan gen thatah Pasian nangawn in mi dik, mi hoihte su ngam lo hi. Mi hoih mi dik Job pen zingsang simin a tate khialkhak ding lau-in Pasian biakna hih khiankhian. Mi si nangawn a sikkhak ding lau-in, ganhing a mawk thahkhak ding, a kampau khiat ding lau-in Pasian mai-ah om khiankhian, om khiankhian pen Topan su gen thatah vantungah Satan tawh meeting tu hi, halleluiah. Ka mi dikpa na mu hiam ci mawk hi Topan. Tua dingin Topan siam ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kiangah Jesu sisan hanga midik i tanna pen a hang hong gen ding hi. Nidangin mimawh, mizuau, mihoih lo i tanna pen luahsuk mawhna a kici Adam kiang pan hi a, Jesu Honpa Gumpa na sana kipan tua khempeuh om loin, a nidangin Adam diktanna Pasian mai kingah a cihna hi aw, i tel dia. Ahi hang nisim na nuntakna, i nuntakna dik hiam dik kei hiam ka laibu ah ciamteh ing, laibu bu nga nei ing cin Topan gen hi. Halleluiah. Tua ni a kilem kik hun om ding a, a hoih na bawl a, a sia na bawl zongin a vekpi in hong kithuk kik ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Pasian ki-ukna gam pen tua dan hi. Thuman tawh ki-uk hi. Halleluiah. Latpi lai uh sum kithu thei lo hi. Kawlgam dan a angip khong kiguan, kiguan khuan khuan cih dan kingah lo Pasian kiangah. Tapidawte, Topan a diktat din thupha hong pia ta hen. Na giate na gen in, tuni a kipan diktat ding hi hang, zuau lo ding hi hang na kici vo. I kam pen hong zui hi, i nuntakna in maw. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin Abraham Topan tua pen vaikhak khin ahih manin a tapa Isaac zong thupha a piak takteh Abraham in bang gam pia hiam cih leh Kanaan gam a lut nading Pasian gam, gam pia hi ve. A piak pen kham le ngun hi lo, Abraham in Isaac a piak pen Topa kamciamna gam a gam in pia hi. Abraham si-in Isaac zong hong teek ciangin a tate Esau le Jacob nei-in, Jacob in nauzaw ahih hang gam thupi sa ahih manin, halleluiah, Pasian kamciam thupi sa ahih manin a upa gilkial a ciah takteh an kimawk ngah lo e. Bemeh lim mahmah hi a, Nu Zam in khatvei bemeh hong puak in maw. Bemeh bel a zawh dan, Jakob bemeh ci ni a ci hel kai ve. Namtui lua be bel a zawh dan, Kala hi phial mai. Kalate hi phial mai. Ho, Kalate hi phial hiam thei lo ve, Nu Zam zong maw. Kala ngote. Bemeh bel ka zawh dan bel hi mahmah lo maw. Ne leng bang, i lei bang kizial mang kei maw, lut dede kaih kik kei maw. Valh kha dek, i lei nangawn valh kha dek tak e maw, lim lua. Bemeh namtui mahmah na huan mawk ahih cianga, a u in, "Tua leh nau, ka gilkial lua, an hong pia ve, hong hawm ve," ci leh, "Kingah lo. Tua leh bang cih ding, bang tawh lei ding ka hia?" "Na gam tawh hong lei in," ci mawk hi. Jacob in tua gam deih mawk hi. Tua deih dingin Topa thupha hong pia ta hen. Pasian gam i cih pen Pasian ukna deihte hi ve. Halleluiah. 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 A gam deih manin bemeh tawh a upan khek ahih manin, Malakhi a lian 1 a neu 2na, Pasian in itna Pasian hi i cih hang Pasian in bang ci hopih Malakhi kiangah, "Malakhi aw, Esau le a suante ka mudah a," ci ngiat hi. "Jacob le a suan le khakte ka it hi," ci. Mi nih pen a muhdah om a it om hi. Pasian gam ki-ukna a it a, a thupi bawlte Topa in it hi. Amen. Halleluiah. Pasian pen itna hi aw. Tua leh bang hang Topa in ah ka mudah hi ci ngau mawk hia le? Topa in ama piak gam, a gam ding thupi sa a, tua ngah loh phamawh ci-in a hih tentante pen Topa in thupi sa in ah ka it hi ci mawk hi. Na giate kiangah gam deih inla Topa it zong hi pai na kici vo. Pasian gam i cih pen deihhuai mahmah hi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah thugentehna nei in ah, lo lai-a a kisel kham le ngun, tua tawh kibang lian hi ci. Pasian gam thu pen a theite in ah inn a ciah in ah a neih khempeuh zuakin tua mun leitang a ngah dongin zongin lei hi ci. Tunin tua danin a deih dingin Topa thupha hong pia ta hen. Na deih nak le a sawt loin nang pen Topa in a gam thupha hong pia ding hi. Vantung gam thupha kha sungah i gai a, i neih khit takteh, a kha cinga a kum hong cin takteh, hong suah takteh tua pen leitung hauhna ten pha nawn lo hi. Sum le pai zong hong pai dinga, neih le lam zong pai dinga, tua sungah pen Pasian in bang ci a hi, Totan sungah, Paunak a lian 20, a neu 22 a, Paunak a lian 10, a neu 22 zaw hi a ka tah. Pasian hauhna pen, Pasian mite pen hauhna pia mate. Tua hauhna pen lungkhamna tawh pia lo ci mate. Tua ahih manin tua gam sung pana i ngah thupha khempeuh pen lungkhamna om nawn lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua gam sung pana na ngah na tate lungkhamna om nawn lo ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Na gei-ate kia genin lungkham nawn kei ni teh ci vo. Halleluiah. Praise the Lord. Topa hoih hi ci ni ei, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Halleluiah. Tua bangin a gam pen Jacob in hong ngah takteh, Jacob pen suan le khak 12 pasal tingteng hong nei inah, a tapa khat it tuam deuh se hi. Tua a tapa pen Joseph hi in. Joseph pen a ute inah a pa in it tuam a theih uh takteh haza ahih manin na lehbawl uh inah, na zuak uh inah, a tapa Egypt hong tung hi. Hong tung khit takteh a ute zong an tawi in hong pai-in, tua tengah kimu in, a ute tawh Egypt ah tengin, tua pan Israel mi khempeuh tuate Egypt ah hong khangkhia inah, suan le khak tampi tak hong nei uh hi. Hong pungcing inah million bang hong phak takteh, sila in kizang inah, Joseph a thei nawn lo kumpi khan takteh, sila in kizang inah, tua tengah awngin, Topa aw, ka pu ka pate na kamciam cik ciang hong pia ding na hiam ci. Thumin awng ziahziah uh hi. Kap ziahziah uh, thu ngen ziahziah uh hi. Topa in za hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in aumien lo na kisak leh, daupai lo na kisak leh, Topa kia genin, Topa, nangma uksa hi lo ka hiam? Nangmah ukna gamah om hi lo ka hiam? Bang hang hih haksatna in kei hong paipih hong zo ding hiam? Topa kiang na kiko in, Topa in za lua hi. Halleluiah. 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 Paikhiatna a lian 3, a neu 7 pan i et takte bang ci hiam cih leh, Pasian in Moses sam in, Moses hong pai o. Ka mite kikona ka za ci. Tun ka mite kikona za ing ei. Hong pai o, nang pen tua a paikhiatpih ding nang kong teel hi. Pai inla, ka mite Egypt gam bawlsiatna panin paikhiatpih inla, kei in na pu na pate pia ning ci-a ka kamciamna kei kudai in kong puak ding hi ci mawk hi. Topa in kumpi sem ding ta hi. Halleluiah. Kuamah muang nawn lo, a dan pen muan bang lo i ciangah Topa in ka gamah hong paipih ning ei, keiman hong uk ning ei ci ta hi ve. Tua tengah Moses pai-in Egypt Pharaoh kumpipa kiangah, ka mite Topa, ka Topa, ka Pasian un ah amah bia dingin paikhia un hong ci hi. Phal lo hi. Phal loh takte gimna 10 pia hi Topa in. A inn sungah a dawn ding tui la leh si bekbek om. Sisan suak. Gun a kisil leh lah sisan suak. Kisil nading tui pham leh lah sisan suak. Tui khempeuh sisan suak. Kumpipa in, hong paisin Mosi. Hong paisak ning ei, siangsak kik o. Siangsak kik, paisak tuan lo. Kauphe paisak. A neih uh ankung teng gai tung kauphe. Dah lua, hong pai o. Paisak tuan lo. A gan teng uh sisak. Pulsak mang. Na sa lua, hong pai o. Mosi. Paisak tuan lo. Tho khawng paisak, tho dim kei mun khempeuh ah, om omna tho dim, mu om omna uiphuk dim, om omna tho kangin pet bang, kuamah kiom thei lo, mi kap ziahziah. Tua bangin gimna 10 a piak khit takteh paisak ding cih thadah. A tawpna a gimna 10, a tawpna Topa sihna a tun tak ciang beka thuak zo lo a pai vo a ci pan ahi ve. Tua ciang a pai ding takteh Topa that ding a ci takteh Topa in mawk paisak loin, na bangtung uh ah Mosi aw, Israel-te omna, tapidawte omna, halleluiah. Tapidawte koi sungah om hiam? Koi tengah om hiam cih i theih ding. Tua bangtungah si kitat dinga, tua si kitatna pohpoh mi that ding, Topa that ding, vantung mite hong pai takteh tua si a muh takteh kheng ding hi. Tunin ki-ukna i cih Jesu ki-ukna sisan sungah om hi, halleluiah. Jesu sisan sungah om hi, gupkhiatna sungah om hi na, tua gupkhiatna na ngah takpi leh tua pen Jesu thumanna sungah om lai hi, halleluiah. Inn sungah om ci pun ci hi. Paikhia thei lo ding na paikhiat uh leh hong kigo ding hi a ci hi ve. Topa ukna sungah om thei ding Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua panin suakta in hong paikhia uh inah, kham le ngun ngen vo ci kipia ziahziah inah, kham le ngun a nget teng uh tawh Pasian kimu thei lo ahih manin limin hong sekin, bawng limin, lampih in hong bia ziahziah uh hi. Tunin i pianthak ma-a i nuntak zia teng i pianthak khit takteh tua teng i paipih peuhmah leh tua pen milim biakna hi. Na theih loh kalin seksek ding cina, na theih loh kalin Pasian danin mu lai ding hi teh. A hoih lo pipi zong a hoih dana mu ding hi teh. Na kipuah kei leh tapidawte, i kipuah kei leh a hoih het lo khat nangawn zong zangzang lecin a hoih a kimu hi. Zu nenete in a suai khit uh takteh zu pen thusim nawn lo hi. A ngei nadinga tua tui tai mau. Zakang kisunsunte in a suai khit takteh a tua zakang pen a sia ngaihsun nawn lo, a pumpi bawlsia ngaihsun nawn loin a hi ding lel mah a sai ta hi. Pawlkhatte in ci, hih pen leitung nuntak i zatui in zong i zang ve. Tun zong flu za khawng lei leng alcohol 3% cih khawng mi ven maw, 5% cih khawng. Tua khawng hi lo maw, zu a kidawn ve. Topa in zatui a hong zatsak om a, halleluiah. Pumpi cidam nading a hong zatsak om a, Ahi hang pumpi a susia ding ahih nak leh Topa in kham hi. Amen. Tua pen i khen theih ding thupi hi. Zatui sungah zong zatui om cih bang kingah lo hi. Pumpi cidam nadinga a om leh tua pen Topa in okay. Paul in zong a nungzuipa Timote kiangah, na gilpi dam nadingin lenggahzu tawmtawm ta na dawn in ci. Dam nading tampi na kham den in ci lo hi. Na suai kei in na kivei sukpai topai kawikawi in ci lo hi. Kham leng aw ang mahmah lai maw, sukpai topai kawi mi teng phin kawikawi lai. Cidam nadia zang hi lo hi a en. Dam lo zaw hi ang hi a pen. Dam loh nadia zang hi ang ei pawl. Topa in Khanaan gam taktak a paipih ding takteh, a paipih ma-in Topa in bangci piak hiam cih leh, gilkial a cihte an zong pua lo ahih cianga manna mohkhiat hi van pan. Dangtak e a cih uh takteh suangpi pan tui pulsak in. I tui kha e cih leh tui khumsak in. Topa kiangah sa duh ngei ci a kah liang papipi sa duh a kap ci zen hi. Israel mite pen a uat dan uh pen Zomite sang uang zaw hi ve. Na hi leh uang tat mahmah. Papipipi tukhawm kikawi ngelngal a maw, sa duh a kap ngaungau ci zen hi. Sa duh a kap kei. Topa in sa a it nangawn a mang lo dinga sa pia, vamim sa. Tua pana vamim a piang pan ahi maw. Limsa lua uh ne. Kham lo liang kap leuleu ci zen hi. Lamdang. Ahi hang tua pen Topa a thuman nading uh a sukpai pia Topa hi pia. Topa sik kawikawi napi in Khanaan gam taktakah mi picing, mi muanhuai a suah nading uh Khanaan gam a koih ding takteh mi teel hi. An a piak nawn loh ding takteh amau le amau zong thei in ci ei ci-a Khanaan gam a gam Pasian gam Pasian ukna a lut ding uh takteh mi teel mawk ahi ve. Thumang lo teng Topa in that mikmek mawk hi ei, itna Pasian in. A 10000, a 10000 in that mawk hi Topa in. Ka thu mang kei teh cin. Thukham pia lian hi. Gam sungah thukhun om loin kinungta thei lo hi cin Topa in thukham pia mawk hi. Amen. Amen. Tua thukhamte bang hi a le? Paikhiatna a lian 20. Mangmuhna pen den ciang tung vat dih hi hang, halleluiah. Tung dekdek hang e, halleluiah. A nihna tung pan. Paikhiatna a lian 20. Tua tengah thukham bang pia hiam cih 10 pia hi. Khatna ah pasian dang bia thei lo ding ci ngeu mawk hi. Pasian dang bia thei lo ding cih takteh bang tawh kibang hiam cih tu laitak Pasian sangah thupi sak zaw na neih leh tua pen pasian dang a bia hi teh. Nipi ni kikhop sangin thupi na sak zawk a om leh tua pen nang pasian dang a bia hi teh. I tel theih dia tua hi mate. Thunget hun dia ngen lo a, a dang thupi na sak zawk leh, an nek khawng thupi na sak zawk leh tua pen na an pen na pasian hi ta hi. Pasian sangah thupi na sak zawkzawk pen na pasian hi ta hi. A nihna bangci, milim bia lo ding. Denin i gen. Nidangin i pianthak ma thu le la khempeuh teng i pianthak khit teh na zatzat a, tua teng na no suahsak kikkik le tua pen milim bia hi teh. Israel mite zong tua hi. A ngauh kham le ngun teng Egypt gam pana hong paipih inah bawngin bawlin pasian lim cinah bia mawk uh hi. Tunin tua bang ding Topa in ei hong deih lo hi. Halleluiah. A thumna, Pasian min zangkhai ngaihsut kei un ci. Pasian thu tawh summet bawl lo ding hi hang. Amen. Pasian nasemte zong ka genna hi a za pohpoh. Pasian min paulamin sum lut nading zong lo ding hi hang. Biakna min paulamin mi teng kiangah sum a lukhan lo ding hi hang. Tagahte paulamin mi teng kiangah a lukhan kawikawi lo ding hi hang. Mission paulapin mi teng kiangah a lukhan lo ding hi hang. Topa in mi teng kiangah a lukhan ni hong deih leh mi teng sawlin semsak khin hi. Tunin nang na neih bangbang tawh sem in ci-a Topa in hong sawl hi zaw hi. Mite sep pen eng lo ding teh, Topa in thuneu ah a diktatte thu lianpi ah ka zang pan ding ci. Tua na omna mun lianah na neih zah tawh Pasian a dia mission na sep pen, nang pen thu lianpi vaihawm dia Topa in koih ding pan hi. Halleluiah. Mi tawh kidem hi lo hi hang. Mission sep mi tawh kidem hi lo hi hang. Topa hong sawlna kisem hi. Halleluiah. Mite thupisak ding zong kul lo hi. Kicuan nading zong hi lo hi tuate. Topa mai-ah i sep khempeuh Topa a i hihsak ding thupi hi. Thawngkim minthan na ding leh tua pen sep loh ding thupi zaw hi. Hosanna minthan na ding leh sep loh ding thupi zaw hi. Topa minthan nading bek a sem ding hi hang. Amen. A lina, Sabbath na siangthosak un. Ni guk sung na sem unla, ni khat na tawlnga un. Leitang zong Siampi Laibu sungah, Thuhilhkikna sungah zong, leitang pen lo na kho leh kum 6 sung kho ding, kum sagihna pen a leitang kho thei lo ding, tawlngasak ding. A leitang gen thatah bawng nangawn a tawlngasak lote hi hang. Tua man nasemte zong thei un. Kum 7 na phak uh takteh kum 1 sung tawlnga vo. Halleluiah. Halleluiah. Lawp pian hi ve maw, tua lian bel maw. Lawp mahmah hi ve. Topa in hong sik ding hi. Upna tawh kalsuan vo. Topa in hong sik ding hi. Halleluiah. Tua Sabbath a gennopna pen tuate zong khat. A nihna, Sabbath a gennopna pen bang hiam cih leh, Pasian in ni guk, ni nga, ni guk ci-in ah, ni khat panin ni guk sung a bawl khempeuh Piancil sungah genin, a ni sagihna tawlnga hi cih pen bang hiam cih leh, tun mihing a kibawl, ganhing a kibawl, aksite kibawl, kum 6000 pha ding ta hi. Ei calendar bel kum 6000 pha ta hi. Ahi hang Jew mite calendar kum 6000 pha nai lo hi. Kum 6000 ni guk hi-in ah, kum sagihna ah Jesu in eite kum 1000 manna hong lutpih ding a, tua kum 1000 manna pen Sabbath kum kici ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Thuciam Thak ah Jesu pen Sabbath ukpa ci mawk hi. Jesu pen Sabbath ukpa ci mawk hi. Tua ahih manin kum 1000 sung Jesu in hong uk ding hi. Sabbath kum hi tua pen. Halleluiah. Nang le kei hong uk ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Na giate ka Jesu uk na ut hiam na kici vo. Ut mah ing na kici ngaungau vo. Topa in za hi ei. A ngana, na nu le na pa zahtak in ci ei. Khangnote, na nu le na pa respect pia ding ci maw. Na nu le na pa zahtak in ci ngiat, zahtak ngiat ding hi hang. Tua pen na khansau ding ci mawk hi Lai Siangtho sungah. Halleluiah. A gukna, mi na that ken ci. Mi thahna Topa in deih lo hi. Mawhna a kimaisak zo lo khat ah mi thatna pai hi. Thuciam Thak ah. Na mung heu hia? Mawhna kimaisak zo lo ci mawk hi mi that. Hong gengen leng lauhuai tuak in ah. A sagihna, nu le pa mawhna na bawl ken ci. Ei teng a mawk tat ding lo hi. Topa in ah tua bangin na zang kei un ci. Siangtho nuntakna khangnote zong na nei un ci. Halleluiah. Halleluiah. A giatna, na guta ken ci mawk hi. Tua zong thupi mahmah hi. Zi na pai takteh hih sim nei lo ding hi hang. Amen. Nasepna khawng zong inn pana puak ngap loh khawng, inn tunpih khawng om lo ding hi hang. Inn pan na puak teng bek inn tunpih in. Nasepna pan van khawng puapua lo ding hi teh. Nidang ei hon ka sep lai-in Hosea a cih ka naseppihpa, en thei ngei lo i sep cih lai ciangah tua a gan uh tips te maw, tua screw, a sikil letna a screw te pen a gan pana kidok khian na kigu pahpah en thei lo. I supervisor te ke pen ngen pahpah, bang hang na tua kem lo na hiam supervisor ten ci. Kem mah ing, ka gan tawh ka koih khop hi unit tungah. Tua dan hi lo. Na man ciang lak hi ding, na i pakuang ding teh. En thei ngei lo. Tua pen i gei-a i seppihpa na gu na hi mawk e. Nang bang ciang ka tip gu na hiam ka cih mawkmawk leh na man takpi. Ho ci, hong pia in. Nang tua dan a gugu mawk ka cih leh kum 6 sem khin ing ci. Tua pen 2005 kum ahi aw. Kum 6 sem khin ing. Ei hon van kai na tam mahmah ci mawk ahi ve. Tua dan pen kingah lo hi Pasian sungah. Halleluiah. Ei hon van na inn ah om le na puak kik vo. Halleluiah. Whirlpool van khawm le na puak kik vo ei. Whirlpool ah. Ei van lopi inn ah ciahpih langlang ci-a na guk ahi ve tua pen. Gen la gen lo, pai lo lo pong maw. A man mahmah dan khat a. Vantung a om kote pau nangma min siangtho ta ci-a, pok kei maw. Thu bang ngen na Lai Siangtho lot ngah kei. Mi nuamsa i cin, ci te sanggampa genna na maw. Lot ngah kei pong maw, mi nuamsa i cin, mi gilote pawl a tu lo mi. Zuau pipi hi tua. A thu ah zong gen dih hang. A takin zong gamta dih hang. Nidangin hotel ka sep lai Palang Boihte tawh Hulia a cih Bene nupi khat om in, tun bel si khin ta ci ngel in ah. Tua in ah, a tute hiam a ta, a tute hi ngel va birthday khat hong sam in ah, ko hotel pan a seppih teng pai ngeingai. Ka pai uh leh, niangtui khawng, cake khawng hong piak takteh, hotel van vive na hi a haite khawng. Hotel hai na hi. A place khawng mate tua cake a omna kuang neute khawng. Hotel kuang vive ei pia semsem hi cia lot ngah lua e. Nui, hotel hi lo maw, dim, a man bi sung a dim zihziah e maw. Ka lungsim khat ah bang om hiam cih leh, aw, hih dan a kila thei maw? En zong la lelleng e, ci khat om mawk hi e. Topa'n deih het lo hi e. Halleluiah. Na gu ta ken ci, guktatna hi tuate. Ahi ziau khat i sak hang maw? Tua hai khat phamawh lopi cia, zi pai a, mi chu cian khawng tang khat muam ziau ci khawng maw sai ah. A thei lo kal muam ziau ci khawng. Guktatna hi aw. Tuate na pel in ci Topa'n. Amen. Amen. Ka pel ding hi ci khat nih thum. Ka gu nawn kei ding hi ci vo. Ci lai. Topa'n za ta po hen. A kuana, a man lo teci na pang kei ding hi. Amen. Sawt lua hia. Guai khualzin ning ka ten na. Na thuak bo. A man lo teci na pang kei un ci. Tua leh bang a man lo teci pang kei a? News ah ka ngaih ci-in ah pawlkhat ten hong gen thei in ah. Zuaupipi khawng gen hi uh teh pawlkhat in. News hi lo, phuahtawm. Ka theih pawlkhat om hi. Tua ten tua ci lo maw, mawk ci maw, i theih lian bek gen dih hiam? I theih lopi na sim takpi gen man lua tua pen. A hiang pawlkhat khat le nih pen a upmawh pen news dan a gen thei e. Tua zong zuau phuak mah hi. Tua khawng bangmah hi kei e na cih leh tua pan a kipan ahi aw na khempeuh. Tua pan na zi na khem dan ding khawng haksa nawn lo ahi ve. Na pasal na khem dan ding khawng hong haksa nawn lo ding tua pan. Tua dan a na kidop kei leh na khempeuh pai vanglang leh a banban a pai hi. Meikang le kangsuak mang hi. Tua ahih manin kidawm dih hiang, halleluiah. Zuau phuak ngiat lo ding. Tua ten tua dan khat ci ve aw. Na zuaupi khawng gen lo ding mi kiangah. Mi hehsak gawp maw, ci bang. Tua pan maw, khatvei ka zak mialmial khat ci a, za pha lo ve tua pen, za lo ve tua pen. Tua dan khat ci ngei lai maw nang pen. Tua pen ah na phuah hi na, khat lah heh ta. Nang a mawhna khat na zuau phuah. Hua tak a hehsak, mawhna nihna, khangto, plus. A met lai sam lo maw, kahto ziahziah. Hua in zong hua lamah na phin phei, nang kuang gen a ya ci ta. I vekpi a kitawng zak mang. A taktak bang, a phungpi pen nang hi teh. Na metbawl pen a dan siam lo hi teh. Sum metbawl dia Topan zang lo di tuate. Amen. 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 A sawmna. Na vengte na, mi na na deih gawh kei in ci. Papite, mi zi, tua nu zi, hoih tak ei maw. Ngaihsun se lo. Nang zi, ei zi tek hoih a kila. Manta. A hoih leh, hoih mai, manta. Vai bang siangtho mahmah maw lungsim. Hoih a sakte hoih sai le lin maw man. A gei a zong nem zong lungsim siangtho ka sak nem in. Hoih mai mate cihsan lai ve. Kithukim le luai cia bangmah piata nam lo e. A ban zop kul se lo. Halleluiah. Nupite zong tua bangmah mi papite khong hoih sa pong mawk ci bang kingah lo e. Ko a pa demdam mahmah ci bang tua bang khong hoih lo. Na ngah tawh na lungkim leh Topan tua pan thupha hong pia ding pan ahi ve. Na neih bangbang tawh lungkim ding hi teh. Topan tua pan thupha hong pia ding hi. Na thupha pen tua pan kipan ding a, hong khangcing ding a, na tel zawh loh thupha namkim in hong sulzuih ding tua pan. Tua ahih manin mi na deih gawp lo ding a. Halleluiah. Praise the Lord. Ka gen a tam lua hia? Hong gengen lai ning. Tam lua i cia maw? Israel mite Topa in ah a gam Khanaan gamah a lutpih ding takteh kua bek cian mawk hiam cih leh Kaleb le Joshua bek hong cian mawk hi. A dahhuai dan. A dahhuai dan. Thukhun thukham khempeuh hi dan hi ei. Ka gamah i zat ding ci mawk hi Topan. Tua pen kuamah kumpi deih lo, Topan kei kudai kumpi sem ding ci, Moses kiangah. Ken hong uk ning ei. Ka kamsangte kiang ka deih dan gen ding. Amau mipi teng gen ding. Tua bang tawh a pai uh Kaleb le Joshua bek Khanaan gam lut hi. Mosi nangawn lut kha lo. Bang hang? Topa in na mipihte tui pia ning. Mosi pen kap Aaron tawh a sanggampa tawh, Topa bangci ding, ka mite kong denglum ding ka unau un. A dang uh tak lua tui om lo ci hi. Bangci ding Topa ci takteh, Topa in na ciangkhut tawh hong pai o. Suang mai-ah kei hong ding ning in ah na mai-ah. Tua suang pen khatvei sat ding hi teh ci. Na sat ciang tua suang panin tui hong phul ding hi. Tua pen amau dawnsak in. Na makaipite kiang gen in ah, Israel makaite kiang. Tua bangin kong gen dan gen in. Gen in, suang pen a sat ding takteh Mosi zong mihing mah hi zel ahi cia maw? No tui duh maw? Hih pian na Lai Siangtho na sim un. Hong pia ning ei leh ci pian maw kai mah dan a. Hong pia mahmah ning ei tunin en vo. Thakhat thu a khatvei zong hi lo. Phekphek sa nih vei sat lian hi. Topan kei nong sat hi ci mawk hi. A khatveina pen suang sat in, a nihveina teh Topan kei nong sat kha ci hi. Nang zong Khanaan gam tawh kipelh ci ci mawk hi. I thupha tawh i kipelh loh nadingin Pasian gam ukna sungah om ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topan hih deih kei ei, pel pah ding hi hang. Topan hih deih ei, sem pah ding hi hang. Tua pen Khanaan gam lutna hi. Joshua le Kaleb pen a neu a kipat tua ci tiltel ahih manin Topan amau tegel bek lutsak mawk hi. Khangham teng vat tum mang dikdek hi. Itna Pasian in mi that hi. Bang hang? It lua hi. Praise the Lord. A gam sung kisiat ding Topan deih lo hi. A gam la it, a mi la it ahih manin a mi la khia phot hi. A gam siangthosak hi. Tua gam sungah na lut khak ding thupi hi. I om khak ding thupi lua hi. Praise the Lord. Halleluiah. Samuel masa a lian 8. Man dekdek, man dekdek. Halleluiah, halleluiah. Samuel masa a lian 8. A neu 7, a neu 8 hong sim ning. Israel mite in Khanaan gamah om uh takteh a veng a pam uh a gamte engin Pasian uk lam amau cimtak mawk hi, Pasian ukna. Ei mawk om ngeingai kei ci bang, gam khat nei napi in ei mawk om, kumpi la nei lo ci-in hong phun cikcik uh hi. Ei hong uk ding kua om ding? Amau le amau kizong mawk uh hi. Tua ciangin Samuel kiangah hong pai-in, kamsangpa Samuel kiangah hong pai-in, ko a ding kumpi hong pia in ci mawk hi. Bang hang Pasian in ei hong uk hi lo maw cih leh, hi lo hi, i vengten zong kumpi nei hi. Mite bangci tawh kisai lo hi. Topa ukna sungah na lungkim ding thupi hi. En mi khempeuh teh en suk en to kawk, nu vo hiten mawtaw thak lei, hiten inn thak lei, lungkham ken. Pasian ukna na om in, na inn khum a keh zongin na lungkim phaphot in. Topa hong lungkim nak leh Khanaan gamah om hi teh. Halleluiah. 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 Pasian zong hong om thei nawn lo, khasia mahmah hi ei Topa. Topa khasia lua. Samuel pen simmawh bawl mawk ta uh ahih ciangin Samuel in Topa kiangah hong tai mawk ta hi. Tuate bang ci Topa in? Tua ciangin Topa in Samuel kiangah, amaute in nang kiangah hong gen thu khempeuh ngai in, Bang hang hiam cih leh amaute in nang hong nial hi lo uh a, amaute tungah kumpi hihna panin kei hong nial uh hi. Hih ka simin ka lungsim sukha mahmah hi. Topa khasia lua-in tam hong loin, ei Zopau le tam loin Samuel hong hopih. Samuel aw, ka mite in nang hong nial hi kei ei. Kei amau kumpi ka hihna pan hong nial uh hi, phamawh kei, amau cih bangin kumpi zonsak in ci mawk hi. Tuni-in kumpi dangah i pai ding Topa in hong deih lo a, Jesu ngiat amah ukna sungah om ding hong deih hi. Tua ukna pen Lai Siangtho sungah a ngeina om ngiatin Jesu ukna sungah om ding Topa in nang le kei hong kai-in tuni-in hong samsam hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pen lamdang itna, Pasian ahihna pen kingah kei ci le zong hi napi in, a mite in kumpi deih ung a cih takteh, aw no, kei kumpi nong nial ta maw? Kumpi hong pia ning ei ci-in kumpi pia in Saul. Tua Saul kumpi hong sep takteh Israel mite a ut utin sila bangin zang mawk hi. A ut bangbangin peimangin na sa mawk uh hi. Tuni-in Pasian ukna sungah i om kei a, leitung ci le sa ukna sungah i om leh a buai den ni hiam? Ahi hang Topa ukna sungah om ni, Topa thupha hong pia ta hen. En Pasian itna bek thei in ah, tapidaw tamzaw in Topa itna la in sa hi hang, thu in gen hi hang, kam in pulak hi hang. Ahi hang Topa in nang le kei itna pen ngak den hi. Tuni-in tua hi ka gen nop. Pasian ukna pen tua itna piak kik ding hi. Tua loin ukna sungah kiom thei lo hi. Peter kiangah Jesu in a sih ding takteh dong mawk hi. Peter, kei nong it maw ci mawk hi. Khatvei dong lo hi. Peter in Topa hong it mah ing, dong kik hi. Peter, nang kei nong ngai takpi hiam ci. En mel Pasian itna bek ci, Topa in itna ngai hi. Topa in nang le kei itna lunggulh hi tuni. Amen. Nihvei bek dong lo, thumvei, Peter, nong ngai takpi hiam ci. En Pasian itna tawh man ding ci kei un. Topa pen tua dan hi lo hi. Na zi na it ciang, na zi in tua itna theih takteh hong it kik in nuamsa hi. Tua bang tektek mah nang zong Pasian itna na san na theih takteh Topa na it kikna pen a thu na zuihna hi. A cih bang a na omna pen Topa na itna hi. Tua ciang Pasian nuam mahmah hi. Halleluiah. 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 Topa na hong sepsak khawng lungdam i koh ding Topa in ngak ngeungau hi. Miphak 10-te damsak napi in khat hong pai kik in Jesu kiangah, Topa, ka lungdam lua, ka phaknatna pan dam ing a cih leh, Jesu in bang ci? A dang kua teng e, koi a om uh e, a dam lo maw ci. Tuni-in lungdam na koh theih kei leh Topa kiang ko in. Topa, no zong dam lo maw? No zong thupha hong pia lo ka hia hong ci ci. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Tapidaw tampi takin Pasian itna gen hi hang, man lua hi. Tua pen langkhat itna hi a, kengbai itna hi. Langbai itna hi. Gamlapi na tun sawm leh nang zong it sawm in. Tua panin lamlimtan kipai thei pan ding hi. Halleluiah. I mission septe tangtung pan ding hi. Pasian na i septe tangtung pan ding hi. Topa na itna, na ngaihna lunggulh in hong ngak hi. Halleluiah. Israel mite in, Samuel aw, nang hong nial hi peuhmah kei. Kei amau kumpi sem kim lai, hong deih lo hong nial uh hi, a cih bangbang na mang in ci mawk hi. Tuni-in Topa a nial dingin Topa in hong deih lo hi. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Ora kashika ramama. Tua ukna sungah bang om hiam cih leh, Johan a lian 13, a neu 34, 35. Note khat le khat na ki-it ve vua ci Jesu in hong vaikhak hi. Amen. A nihna Mate a lian 5 neu 44 ah, na galte uh ading zong thu na ngetsak un ci lai hi. A thumna Mate a lian 4:17na, mawhna na neih uh leh na mawhna uh kisik kik un ci hi. A lina Mate 16, a neu 24 ah, na singlamteh pua inla keima puak mah bangin kei nung hong zui in ci hi. Halleluiah. Mate 28:18, 20 ah, mi khempeuh ka nungzui suaksak unla, kong gen thu khempeuh amau kiang zong na gen un ci mawk hi. A zuih dingin na gen un ci ngiat hi. Halleluiah. Pasian thu pen zuih ding ci ei aw. Luka a lian 21, a neu 36 ah, thu ngen tawntung un, a khiatna kei tawh kiho tawntung ni a ci hi ve Topan. Kei tawh thu kikum ni, kei tawh kiho ni a ci hi ve. Halleluiah. A tawpna bang sim nuam ka hiam cih leh, Mate a lian 22, a neu 37, 38. Jesu in, na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it in ci. Tunin Pasian itna thei ta hang. Tunin na it zawh nadin Kha Siangtho i gei a om hi. Hong huh in Kha Siangtho aw, ka Topa hong itsak in ci dih hi hang. Amen. Amen. Kha gam sungah Jesu in tu laitak ei kiangah kumpi hong sem hi. Kimu thei lo hi ci, tu laitak a sepna kha gam, kumpi gam pen kimu thei lo hi. Tua ahih manin ka kimu thei lo kha gam sungah om in ah, kong cih kong vaikhak thute na mang unla na zui un. Tua hileh a kimu thei kum 1000 mah rapture khit tak ciangin ah gimna lian kum 7 om ding a, tua kum 7 khit tak ciangin Jesu le mi siangthote, ei mi siangthote hi hang, van panin kum kik ding hang a, hih leitungah na innte nangawn mu kik ding hi teh. Kum 1000 sung hih leitungah vak kawikawi in Jesu tawh kumpi sem a om ding hang a, tua pen muh theih lawn theih kumpi sepna gam hi. Kei tawh note kumpi na sem ding uh hi ci ngiat hi. Tua panin vantung le leitung a vekpi-in mang ding a, thukhenna a lian a kang om ding a, tua tengah thu kikhenin, tua teng panin van pai dingte, van thak lei thak pai dingte pai ding a, hell pai dingte pai ding ta hi. Tunin Topa in ama ukna sungah om dingin hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu si khin hi lo maw, kei vantung ding. Tua dan hi lo hi. Topa in thu le la tampi hong vaikhak hi. Halleluiah. Nang zuih ding, ama lam pan a hih ding khempeuh a singlamteh pua khin hi. Tunin ei zong ama hong vaikhak mah bangin ei singlamteh pua in Jesu nungzui ding hi hang. I vekpi in dingto in ah ki-apna nei ni. Hong pai un, Topa mai-ah ki-ap ni. Topa, kong it zawh loh nang mai